Машинның көбесі қара заводской. 300-ді көргенде берсе боламыз ба? Келісуге болады. АБС жоқ, магнитофон жоқ, люк бар. Красы қандай? Капотпен кіреді ғой, алдын. Алдын капотпен кіреді бар. Некісі 3, 2020 жыл. Так, неше мың болды пробегі? 100 мың жүр тұрды машин. Краска? Краска родной. Родной. Так, дискі. Метаны бар ғой, а? Метаны бар. Евро 4 метаны бар. Шекол полигон бар. 100 мың жүр тұрды машин. Қанша бағасы? 115. 115 айтып, береміз. Келістерін кіреп. Кредит нақ. Аха, неше миллион жетіп қалады екен бастаңғышына? 20 миллион. 20 миллион жетеді бастаңғышына. Номерсі неше? 651-90-651 0870. Қызықсаңыз хабарласып сөйлесе бересіздер. Надежный потолок тартып қойыпты мен. Азы Тросланның өзі 95 кила, мен айтқанымызды бір секіріп көреміз батып қол. Ренеруымнан келсеңіз, Ренеру мәрте айтан 10% скидка бар. Скидкасымыз бар. Спарк нешінші жыл? 20. 2020 жыл. Қанша жүрген? 56. 56 мың жүріп тұрды. Краска дегізген жерлер бар ма? Жақ, родной. Родной деп осы машын. Балаларымыз таза екен. Так. Машын бензинде. Бензинде екен машын. Бензинде машин. Бағасы қанша? 102 миллион. 102 миллион? Нақ автокредит парқы жоқ. Нақ автокредит парқы жоқ. Келістіреміз. Номер? 90-651-0870. 90-651-0870. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 22 жыл. 5 тюн. 23 алынған екен машин. Пробег қанша болды? 5900 болды. 5 тюн Т-33 деген марка деген машин. Так, сия реңде. Басқа сия рең. Бензинді қоя машин? Машин бензин сайламайды дейді машин. Кете бере ме? Так, ішкі салондары. Қанша дейді? 270. 270 келсеміз. Кредит нақ. Бола береді, е? Телефон мынау ғой, е? 91-307-46-55 деген нөмірге хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. 2012 жыл, Nexia 2. Так, жағдайы қалай машинаның? Опа. Жоқ. Гибрид екен ғой, е? Гибрид. Гибрид, метан. Ланжерондар қалай? Ланжерон істетілмеген. Істетілмеген. Жақсы. Так, краскасы қандай? Краскасы енді шірігін істетілді. Юкпе деді. Неде шірік істетілді? Так, кроватек істеген екен астына. Пробег қанша болды? 286 мың жүрген. Простой гидравлика? Рөл гидравлика. Аха, рөл гидравлика. Шекол полик, метан. Машинға расход жоқ деп отырсың неге? Аха. Қанша екен бағасы? 65 айтып отырсыз, келісім бар. 65 айтамыз, келісеміз. Вариант қандай қыламыз? Доғырға бар ма жоқ па? Тек нақ иә. Қаншаларға келісе аламыз? Несіне әкесе тарсаттап беріп жібереміз? 60 болса. 60-тан сәл қайтсақ неғады? 60 болатын жері. Болатын жері 60 дейді. Қай жердің машин? Қаражөк. Қаражөктің машин номерсі неше? 88-ден 096 97-90 сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2023 жыл 27 мың жүрді дейді. Автомат Кобальт. Таза ғой, краска? Краска жоқ, таза. Аха. Метан бар. Метаны бар. 90-лық. Айфон жоқ екен, а? Аха, айфон жоқ. Қанша дейміз? Шүңкі бар екен е басында? 165. 165 айтып тұрман дейді, келісеміз.
Нак автокредит. Так, 35 миллион да жетип калатын жер, э? Эсеп алып көрүү керек. Кайгы машин? Нөксүткү. Номерси неше? 90. 90-лык? 700. 700. 48-51. 48-51. Сөйлөсүп көрөбүз. Так, 2015 жыл Cobalt. Экинчи позиция машин. 167 ба? 167 жүргөн экен. Красы кандай? Алдын капот пен крыларда бар. Аклар таза ғой, э? Таза, хәмме жер таза. Аха. Так. Иши көрүүчүлөрүбүз, иши поликлер бар. Неге? 167 000 жүрүп турду машин. Метаны бар ғой, э? Бар. Метаны бар. Кондёр бар. Так. Хайленде, красы. Алды парламент өзүнүкү ме? Родной эми жер. Тек крыло менен капотто бар. Расход кандай машина? Расходун жок. Аламыз, айтып беребиз го, э? Канча бакасыз? 100 айтып биз келисип беребиз. 100 айтабыз, келиштиребиз. Так, кредитке өтпөйт. Доого бермейбиз. Накка беребиз, э? Нормально кайтып беребиз го, кайсы? Неше миллиондой кайтып алабыз? Чамалап. 95 болсо. 90 000 дөгөрөгүнөн алат. Ондайга туура келмейт, э? 95-лердин 93.5 го сурап турган экен машина. 95-лердин дөгөрөгү болсо белгисиз келип аткан экен. Так, Канкөлдүн машина. Номер 93. 93-тен 095. 095 88-02. 88-02. Сөйлөшүп көрөбүз, кызыксаңыз. 2010 жыл экен Матиз. Простой го, э? Простой. Неше миң болду пробег? 213. 213 миң болгон экен. Так, баллонларыбыз жакшы. Кандай болду жагдай? Каялери краскиде? Краски ширкирип астык болду. Ширкирип иштетилген, астык болду полный. Мотордун жагдайы жакшыбы? Мотор ноябрда жеңип чыгам, жакшы май жемейт. Май жемейт, э? Коробкасыз? Сат. Э, барбы? Чыгарады, бүтөдү, бүтөдү дегендей. Аха. Так. Шихол, полик, метан, багаж, бәрі бар дейді. Астык бет иштетилген машинанын. Каган жагы родной дейді. Расход чыгармайбыз дейді, аламыз, айдай беребиз экен. Так, канча айтабыз бакасын? 40 айтабыз. Доорго беребизби? Доорго эле беремин. Кан муну көп косуп бермеймин да. Кан дыйканчылык болду. Дыйканчылык ба? Так, көп косуп бермеймин дейт, доорго да беремин дейт. Акчасы азлау болсо кабарласып көрсүнбү? 15-20 болсо ар жагына кетем. Ар жагына дым көп косуп бербейбиз ба? Көп кособуз. Ар жагына баягы кылайык ба? 20 берсе 20 кылып коюк ба? Сүйтсем келишем. Сүйтсем болот, э? Эки бөлүп берсем болот дегендей сөз да бул анда. Ар жагын договордон көп косуп коюмайм деп атып. Айырмашын? Нөксүткө. Эмнеси неше? 90. 90. 662. 662. 40-43. 40-43. Сөйлөшүп көрө бересиңер. Так, 2018 жыл кол деген. Неше миң жүрдү? Агата канча айтып атасың? 127. 127 миң жүрүп турган экен машина. Экинчи позиция ғой машина, э? Экспорт вариант деген машина. Кандай краска? Краска жок, таза. Таза ма? Краска таза деп атыпты. Метаны бар, э? Метаны бар. Канча бакасы? 122. 122 айтабыз. 20 сом болсо болот. Келиштиребиз. 20 миллионмен кредитке чыгат. 20 миллионмен кредит. Айына канчадан келет? 3450 000. 3450 000 5 жыл. 4 жылга чыгат. 4 жылга чыгат. Накка? Накка 120 сом болсо беребиз. Бүтөтүн жери ма? Бүтөтүн жери. Бүтөтүн жери 120 миллион болсо беребиз дейди. Так, 2019. 19. Аха. Жагдай калай бунун? Жагдай жакшы. Краска таза? Таза краскасы. Аха. Канча жүрдү? 131 000 жүрдү. 130 000 өттү. 130 000 өтүп атыпты. Краска таза дейди. Опа. Шихол поликлер бар, метан бар. Расход жок машина, э? Бакасы канча? Бакасы 130-дан келисим болот. 130-дан келисим болот. 120-дан кете берип беребизби? Ийек. Доорасызбай, э? Кредитке 23 миллион менен чыгат. 23 миллион менен чыгат. Ар жагында 3100-ден туура. 3100-ден 5 жылга чыгат. Капитал банктен го, э? Кайгы машина? Нөксүктүн машина. Номерси неше? 91. 91. 374. 374. 44-46. Так, 20 миллион.
23 миллион. Сөйлесіп көре білесіздер. Матиздің сөзіңіз не? Так, Матиз 2015 жыл екен. Молочный реңді. 230 мың жүріп тұрды машина. А, 213 мың жүріп тұрған екен жерсіз. Так, красы қандай? Төмен беті красыленген, иә? Метаны бар. Шекол поликлеріміз бар, метаны бар. Так, мотор, коробка, ходовойлар қалай? Жақсы. Расход жоқ машинаға? Расход жоқ. Аха. Бағасы қанша деп отырсыз? 50 миллион айтамыз. Береміз, келесіздер. Так, кредитке өтпей, договорға сұрап көрсе бола ма? Жоқ, иә. Жетпегенде қаламыз. Нақта болса береміз оны. Қарасатын жер бар азғантай. Так, 50-ден қаншалай қайтарамыз? 7-8 миллион қайтармаймыз. 2-3 миллион қайтамыз. 7-8 миллион қайтармаймыз. Аха. Қайдың машина? Нөкістің машина. Номерсі неше? Номерсі неше? 97. 220-66-20. Сөйлесіп көре бересіздер. 23 жыл. Darkman Blue. Автомат коробка Gentra. Так. Магнитофон жоқ. Авесі бар. Авесі жоқ. Магнитофон жоқ. Люк бар. Есет қойылмаған. Пробег қанша болды? 4000. 4000 болды. 4000 жүрттіпті автомат коробка. 23. Қанша бағасы? 185. Келсеміз, ә? Келсеміз. 185 айтамыз, келсеміз. Келсетін жер қандай екен? 180 мың адырамыз. Сәл қайтсақ нан және? 180-ге береміз. 180-ге береміз дейді. Кредит нақ. Тек наққа қайдың машын? Нөкістің машын. Тек наққа береміз дейді. Кредитке де берілмейді. Болатын жері 180 миллион сом. Телефоныңыз неше? 90. 90-лық? 734. 734. 5011. 5011. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2017 жыл. Lada X-Ray. Мотор 1.8 ғой, ә? Жағдай жақсы ма? Жақсы. Май жемейді. Ашылған жоқ, ә? Қанша жүрді? 160 мың жүрді. Метан? Пропан? Метан. Метан. 90-лық. Красы қандай? Красы жоқ есебі. Жоқ есебі, бірақ азғандай бар ма? Жақсы, жоқ есебі деп қоя берейін. Так. Машина расходы жоқ. Так. Өзінікі ме? Мынау летний зимний деген ғой. Ана беретініңіз. Үйдегі өзінің родной дейсіз ба? Өзінің родной. Екі дейсіз болып келдіңіз ба? Аха. Үйде тағы несі бар дейді? Зимний, летний дейсізге, әмде басқа қосымша дейсізі бар үйде. Қанша екен бағасы? 120 айтамыз. Келісіп береміз. Аха. Вариант қандай болады? Вариант. Кредитке өтпейді. Өтеді. Капитал банктен өтуі мүмкін, бірақ көп шығармайды да оған. Так, договорға бермейміз, ә? Алмастыратын вариантлар бар, көрдіңіз бе? Нақ. Ондай жоқ, нақ, ә? Дейді отқан сумаңыз қандай? Келісемін. 300 мың төгірегіне берсе аламыз ба? Келісуге болады. Келісуге болады. Жетпегенде қалайық. Онан қарап көреміз бе? Қарап көреміз. Аха, қайдың машина? Қалқабат. Қалқабаттың машина. Жетпегенде де қарасып көремін дейді. 100-ді көргенде беріп қалатын шамасы бар. Номерсі неше? 93. 93-ден? 226. 226. 02. 88. 88. Сөйлесіп көре бересіздер. 24 жыл феврал. Зевс автомат. Есет қойылма. Есет. Неше километр жүрді? 1180. 1180. Ташкенттен айдап келгенсіз ғой, ә? Иә, ауылда айдыңыз ба? Аха. Так, қанша бағасы? 63 айтып отырмыз. 163 айтамыз, келістіріп береміз, иә. 60-тан төменге бар ма? 60-тан төменге жоқ. 60-тың өзіне болады ғой, иә? Өзіне болып қалады. Кредит нақ. Қарқы жоқ. Бартер не болады? Бартер механикаға болады. Бартер 24 механикаға болады. Баспа бас. Көреміз. Қайдың машина? Тақта көпір номерсі неше? 93. 93-тен? 485. 485? 08-09. 08-09. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2023 дейді. Алмас. Ал. Айтасыз. 2023 жылы машина. 4 новый мягкий баллоны бар. 4 мягкий баллоны бар. Шекол, полик, линолеум. Так. Шекол, полик, колонка, төбе барларымыз бар екен.
Неше мың болды пробег? Пробег 14 мың жүк. 14 мың жүк тұрды. Метан бар ма? Метан бар, 6 кесіл. Ага. Балон кеше басылды. Балон кеше басылды. 13-лік. 13-лік мерке балон. 73 балон. Қанша айтасыз? 105 миллион деп отырсың машина. 105 айтамыз, келістіреміз. Айғаз бұлғайтып береміз. Айғаз бұлғайтып береміз. 100-ге береміз ғой. 100-ге төлгемейді. Төлгемейді. 3-ке бересіз бе? 103-ке сұрап тұрды. Қандай дәме бар? Қандай дәме бар дейді. Так, кредит нақ. Қарқы жоқ. Бола береді. Неше миллион жетіп қалады басаңызда? 22 миллионнан мен. 22 миллионнан мен кетеді. Ар жағы 2.5 дөңгелегіне кеп қалады ғой. 2 миллион 400, 2 миллион 500. Аха. Қайғы машина? Машина өксі машина. Өксі машина нөмірі неше? 93-тен 93-тен 570 570 0015. 0015 сөйлесіп көре бересіздер. Так, 24 есет қойылмаған машина. Неше километр болды? 200 километр болды ма? Иә, 2000-дай ма? Так, 2000-дай жүріп тұрған екен машина. 24-ші жыл. Бензинді ғой, а? Метан қойдыңыз ба? Метан қойылған екен. Қанша? 110 миллион. 24 март. Көте жібердіңіз ғой сіздер? Метаны бар дейсің, а? Так, неше миллион жетеді? 27 миллионда жетеді. 27 миллионда жетіп қалады. Аймай 2.5 дөңгелегіне келеді ғой, а? 3-ке шамаласып. 3-ке шамаласып қалады екен. 5 жылға. Аха. Так, 23. Пробег қанша? 11 мың. 11 мың жетіп тұрды. Ештеңе краска просто тигізбедіңіз ғой, а? Метан, метан, мекке баллон. 11 мың жетіп тұрды машина. Шехол болик. Дайын машын. Алады, айдай береді. Бақасы қанша? 105. 105. Келісеміз. Келісеміз. Кредит нақты. Бұның кредиті жаңағының шамасында болып қалады, иә? Номер? 91. 91. 395. 395. 6633. 6633. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2023 жыл лабо. Пробегі 12 мың жүрген екен. Метан қойылған ба? Бар, метан. Метаны бар, иә? Тайын машын. Тайын машын. Айдап кете береді. Айдап кете береді. Сіздер түсірмей айдап кетсе де бола ма? Айдай бердім. Түсіре аламын, мен түсіресіз, мен ойып кетесіз. Тағаташты машын. Машынды айдап кеткен кезде сіздер артында отыра бересіз бе, деймін? Отыра бересіз, жұмыс болса болды. Болды. Метаны бар. Жұмыс болса болды дегенге. Так, тайын, неге резинкілерден түзеп қойды астына. Тағаташтың машын дейді. Номер мынау ғой, иә? Бағасы қанша деп отыр? Арзан келісіп береміз, 104. 104-тен келісеміз. Оо, қайтады. Аха, кредитінің ақ парқы жоқ. Парқы жоқ. Бола береді, тақаташтың машыны. Так, 99-дан 545-66-09 деген нөмірге хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. 3700 жүріп тұрған лабо, 23 жыл машын. Метан қойылды ма? Метаны бар. Шехол полик бар. Жұмысқа тайын, таза машын деген. Так, артында резинкісі де бар дейді, қосып береміз оны. Бағасы қанша? 105 айтам, келісеміз. 105 айтып келісеміз. Мына қапта кредит. Қарқы жоқ. 100-ді көрегені кеп қала ма? Звонок кете берсін. Звонок кете берсін, сөйлесеміз дейді. Қайдың машын? Нөкістің машын. Номерсі неше? 91-ден. 265. 79-99. Сөйлесіп көре бересіздер. Аха, так, 23-тің ақыры, Cobalt, Darkman Blue. Қанша жүрген? 4 мың жүріп тұрды, метаны бар. Метаннан басқа есет қойылмады, иә? Аха, полигі бар. Шипол жоқ, майтфон жоқ. Абесі бар ғой, иә? Абесі бар. Darkman Blue. Автомат. Аха, дискісі бар. Бағасын қанша айтып отырсыз? 170 миллион айтамын дейді. Кредит нақ? Неше миллион жетеді бастаңғышына? 40 миллион болса оқып қалады ғой, ояқ бұяғына. 40-45 жетіп қалады. Номерсі неше? 91-ден. 390. 68. 77. Сөйлесе бересіздер. Мокрый асфальтам сілердікі ме? Так, қанша жүрген бұл? Жүрмеген. 23 пе, 24 пе? 24. Есет қойылмады ма? Машин бензинде 48 км жүрген. Есет қойылмаған мокрый асфальт. Айфон бар.
Так, бағасын қанша айтамыз? 165 айтып келісіп беріп жібереміз. Болатын жер екен 165. Кредит мына. Зебсан бар. 24 қол ма? 24. Олан бағасы сондай, болатын жер 165, қалесеңіз зебс, қалесеңіз мокрый асфальт. Телефон номер? Жаңа номер. Так, 3 машинаның телефон номері 1. Сөйлесіп көре бересіздер. 200 км. 200 км жүрген. Бензинді. Зебс 23 Жемтра. Автомат. Машин бензинді. Иса қойылмаған. Іші көрінісілеміз. Пакет машин қалай шыққан болса, солай тұрыпты. Қанша дейміз? 176 миллион. 176 миллион? Қайтатыны бар. Қазымас. Қайғас. Кредитіна. Люгі жоқ. Люгі жоқ. Ешкісі бар, магнитофоны бар. Авесі бар. Авесі бар. Тек люгі жоқ. Аха. Неше миллион жетіп қалады екен басланғышына? Да? Басланғышына, кредитке. 20 жетеді ғой. 20-25 жетеді. Аха. Айна? Айна білмеймін, ал неден келеді. Так, 20-25 миллион жетіп қалады дейді. Номерсі неше? 91. 386. 81-58. Қызықсаңыз қабылдасып сөйлесіп көре бересіздер. Так, 23 KW. Автомат Жентра. Пробег қанша болды? 400 км. 400 км болды. Иіссіз қойылмаған машина. Люк бар, майсон бар, дискі бар, абеслері бар. Қанша бақасы? 190 миллион келсеміз. 190 миллион келсеміз. Кредит нақ. Номер? 91. 386. 81-58. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 23 жыл. Спарк механика. Танерге ұқсатамасы бар ма? Бәрі бар. Бәрі бар. 4-ші пакетте метан. Шихол поликлер бар. Так. Машинаның төбесі Қара заводской. Нерге жазып қойдың неге? Баста 30 миллион берсеңіз 3 жыл 3 миллион 200 мыңнан келеді екен. Баста 25 миллион берсеңіз 3 жыл 3 миллион 500 мың сомнан келеді. Машина договор. Так, қызығып отсаңыз, телефон нөмірлері 90-707-71-81 деген нөмірге хабарласып, сөйлесіп көре бересіздер.